Dwi'n 24, a fi wedi dod dros lot o sort of barriers a gwahanol sefyllfaoedd gwahanol dros y mywyd. Mae'r effaith ar y coesau a ochr chwith a llaw chwith. Fi'n wastad cofio am plentyn pan oedd pobl yn breuddwyd gweud bod nhw'n cael breuddwyd, bod yn astronaut neu rhywbeth. Fi'n cofio un o breuddwydiad yw just cerdded lawr y corridor gyda ffrindiau fi. Fi'n cofio person yn mynd lan at fi a gweud, if you weren't in a wheelchair already, I'd put you in one. Fi'n cofio eistedd yna, a gang o ferched yna, a nhw'n cymryd lluniau, fel maen nhw'n neud. A fi'n cofio un boi dod lan a mynd, oh yeah, let's have a photo with a cripple. A ni just I clywed e. A oedd yn diddorol gweld sut oedd ffrindiau fi, rown fi yn ymateb i'r peth, achos nhw yn mynd yn nuts. So, see on, o'n i just edrych yna ge, rhaid oedd e tu ôl Mark, a dde'n neud, wel, oedd e dansio o'r Mark a popeth fel a, just cael y ffrindiau tynnu lluniau. So, welis I fe, mynd ar ôl drinks. So, Sim Tom yn person sy'n cael ei wynd o lan a mynd yn grac. Fe yw'r gentle giant o'r grŵp I fod yn onest. Yeah, and just welis I fe, and just, oedd e dwylio llawn o drinks o popeth I fe, so welis I fe, welis I, cerdd ddistraw, just drop us I shoulder mewn, o cwmpodd gyda'r drinks os y llawr. Maen nhw'n meddwl bod fi'n un o characters off Little Britain a fi'n mynd I codi lan a neud backflips lawr y rhewl. Ond, licen I neud na, a licen I cael medal yn neud na, ond sa'n mynd I gael e. Un cynta, mae pob un o'n wastad yn dod lan I ti, a maen nhw'n mynd, so, what's your sex life like? A mae hwnna gyda cwbl o weithiau pan fi wedi cwrdd o pobl am y tro cyntaf. Peth cyntaf sy'n popio mewn I pennau nhw. Mae fel fascination fyna bod ni ddim, pan ti'n cadair ôl yn bod some weird kinky sex life da ti. Wel, sim lot o fi I fod honest. So nawr dwi ma yn orsaf train I mynd i'r gêm a mynd I Wembley, so mae nerves yn bwrw mewn. Fwy'n nervous am y gêm a nervous am y daith I fod yn onest. Yn sicr mae fe'n rhywbeth sa'i di wneud o blaen. Normally dwi'n dod arno gyda'r cadarolwyn electric, mae hwnna'n neud e pasach yn rwyddach. Ond nawr rwy'n teimlo bach yn stranded ma. So gobeithio bydd y staff yn ffeindio fi, a mae hwnna'n peth bwysig. Mae Abertawe wedi bod â fi yn ystod y blynydde, yn ystod y dark times, a wedi cymryd dros y mantel o wario pêl-droed, cefnogi a teimlo fel rhan o'r teulu. Ni'n gallu gweld y Liberty, so mae'n ysbrydoli ni am Wembley fori, a gobeithio bydd y tîm yn troi lan a chwarae gêm a dod ar cwpan nôl I Gymru am y tro gyntaf. So mae Nathu sort of yn nabod fi am siwfod 6 blynedd fi'n credu. Ie, rhywbeth fel yna. O gwmpas yna. A ni sort of just... Mae gyda ni gyd limitations yn rhyw fath o bywyd da ni, ond mae Mark yn... Mae o'n wastad yn hapus ac yn hawdd I siarad gyda fe, a sy'n ni gallu gyd wneud gyda'r o'n bach o hynna. Fi wedi bod mas, a fi wedi bod rhwng ferched, fi wedi bod mas gyda yn y tafarn gyda ffrindiau, a mae rhyw person sy'n difedd fi'n dod lan a gweud, oh, how much are you paying here? A fi'n sort of troi rownd a gweud, well, I'm not paying her, this is my charm, pal. Fi'n sort of trial dod drosto bod personoliaeth fi yw'r peth, dim just bod, I've got 4 wheels and it's easier for them to get home. A hwnna yw'r joke fyd, dyma.